Hello mugire umunsi wa Mungu mwiza ndabahikaze tusabira hamwe amakuru y'ingino namuravuga bimenyesha amakuru bitandukanye guys. Uyu munsi ni El Clasico gusa akaba uyu munsi ari El Clasico rimwe rivugwa hirya no hino ku isi, reaction zimenyesha amakuru bikanye, abakinyi, abamenyereza, abamenyesha amakuru n'imenyesha amakuru byose bikomeye ku isi mu by'ukuri bose ni El Clasico. Akaba guys ari je turabire hamwe nyuma rero y'urukino rwa kebwa bavugishije abantu batari bakinubu bakivuga Real Madrid itsinde FC Barcelona muri El Clasico ari decisive rimwe ragene uzotwara liga y'umwaka mu by'ukuri naho bitararangira gaye mu by'ukuri amajambo ari menshi. Real Madrid yatsinze ibisindo bibiri muri kimwe, ibisindo vya Karim Benzema ku pasi ya Lucas Vazquez hamwe n'igisindo ca Toni Kroos yateye kufla Deste awukorako na Jordi Alba awukorako. Igitsina kica kirinjira mu gitsina cha FC Barcelona cyatsinzwe n'uyu mugabo Oscar Mingueza yatsinze igitsina ciwe cya kabiri muri season muri La Liga, akaba ari cyo gitsina ciwe cya mbere yatsinze muri El Clasico. Akaba mu by'ukuri amajambo ari menshi yakurikiye. Real Madrid acifata ikibanza ca mbere muri La Liga n'amanota 66 inganya na Atletico Madrid iza gukina uyu munsi na Real Betis, mu gihe Barcelona yaciye mu kibanza ca gatatu n'amanota 65. Hacasigaye inkino nyinshi zo gukina, hazwe inkino zishika 8 nkuko urumva uko La Liga y'umwaka kiriho vyinshi mu vy'ukuri byo kugwana haracariho vyinshi byo kugwana nta kwihebura guys. Urukino mwarubonye gute urukino mwarubonye gute umugwi wawe wigenje gute? Akaba mu vy'ukuri tuvuga tuti felicitation ku bafana ba Real Madrid n'abakinyi babo muri rusangi, tunihanganisha abafana ba FC Barcelona. Umupira w'amaguru nuko bigenda muzosinda ku yindi ncuro. Akaba Zinedine Zidane ateratsino na FC Barcelona kuva garutse muri Real Madrid muri 2019, akaba ari ncuro ya mbere kuva 2007 Real Madrid itsinze inkino zose muri La Liga muri sezo zibiri gukutana no gusubiriza muri sezo imwe kuva 2007. Niyo ncuro ya mbere ibakoze ko double, akaba ari ncuro ya mbere kuva 1978 Real Madrid itsinze FC Barcelona inkino zitatu canke El Clasico zitatu yikurikiranya azi yuko abatsinze biri mu busa yongera batsinze muri kimwe, ubona yabongeye bibiri mu vy'ukuri muri kimwe. Akaba nyuma y'urukino umunyerezo FC Barcelona Ronald Koeman n'imyidogo myinshi mu vy'ukuri arimo aravugisha abantu tari bakavuga ati batwivye penalty. Akaba ari umugabo atigeze akoresha na press conference, akaba yinjiye aho akurira press conference gano n'abamenyesha makuru atanga reaction ku rukino, aca abaza ikibazo mumenyesha makuru ati uremerewe ko penalty batwivye ariyo penalty bakuriye Bright White Martin. Abavye kirumwa rubonye Ferland amere nk'ukwega gato Bright White ati uremerewe ko batwivye penalty mumenyesha makuru ranka kwishura. Nandi ko yamavuga ati nyimba utavyemera ndanagiye ndabivuyemwo yari penalty, umuntu wese wo kwisi yaravyukino yabonye ko yari penalty. Akore umugabo mu vy'ukuri atageza tanga press conference inyuma y'urukino arimo aravugisha n'abantu batari bakinyi mbara waravyukina urabona ko yari penalty yari penalty babivye. Akari abantu batari bakimyisha makuru vy'Ikatalonia za Mundo Deportivo za Sport mu vy'ukuri imyiduga ari myinshi ati batwivye penalty iboneka vyari gura ari bibiri mu bibiri. Ariko mu vy'ukuri ku ruhande rwanje reaction yanje ku rukino kudos kabisa kuri Real Madrid yakinye neza mu gice cya mbere abadomina, ifata experience y'abakinyi bayo bamaze igihe muri Real Madrid no muri La Liga no muri Clasico bamaze gukina nyinshi, yigenza neza ba Kroos na Modric. Ubona ko Barcelona bari bayimigize mu gice cya mbere, abakinyi bayo benshi baracari bato ba Deste bi Pedri na experience bi Alajo na experience kuye bafise, ariko banagerageje bateye amapota abiri na Real Madrid yatsinze amapota abiri nyene bahoshe igitsino cabazwe ku ipoti ya Ilaix Moriba ku note wa nyuma. Barcelona yagerageje habuza amahigwe, Madrid yabamize. Experience y'abakinyi ba Real Madrid mu vy'ukuri yerekanye ugwego bageze ko n'ukuntu bamenyeranye mu vy'ukuri, ni experience yabo muri usange muri izi nkino batsinze Liverpool kuwa kabiri. Abantu batereka tubatege El Clasico urabona ivyo bakoze. Kudos kabisa kuri Real Madrid. Barcelona mwakinye haraciye vyinshi byo kugwanira mu isezo, ndeka turindire sezo irangire niho tuzomenya aho igikombe ca La Liga cy'umwaka kizokwerekera. Sinogera naho ntaciye kuri reaction ya Zinedine Zidane nyuma y'urukino mu vy'ukuri mumenyereza yangeye kwerekana ko ari mu ba mbere iyi sifise mu vy'ukuri.
ebana tactique z'ubumesha ebana amira FC Barcelona Zinedine Zidane walayi akaba nyuma y'urukino yavuze ati gwara urukino gwiza abasore bigenje neza twatanga urukino neza turonka resulta nziza mu gice ca mbere ati mu vy'ukuri twarose n'uburyo bwinshi byo gutuma turonka igitsina ca gatatu ariko ntaco bitwaye icibanze nuko urukino rurangiye turose intsinzi akaba yavuze ati nta kintu bigiye guhindura intsinzi tugiye kubananya tukina tugwana ati haracari urugendo mu vy'ukuri rwishi ko kugenda ati turaza kwishima umunsi wacu turakanye intsinzi atariko tuze kwibuka yuko dufise uyundi munsi turindiriye wa Liverpool ku munsi wa gatatu akaba ari mu by'ukuri Zidane yavuze amajambo atari makara avuga ati dufise abakinyi beza atubu twarose abakinyi batanga abamenyereza baha fitness abakinyi bameriwe neza cyane atubu no kugwana gushika ku munota wa nyuma ati tugiye mu vy'ukuri kugwana ikintu cyose gishoboka gushika mu vy'ukuri iyi sezo irangiye akaba neza niyongeye kwerekana his world class akaba mu vy'ukuri ya outclasses FC Barcelona akaba nyuma y'urukino indi foto imwe avugisha abantu bakari ya Pique na Modric akaba mu vy'ukuri Pique nyuma y'urukino umurazi ko atanakinyi yagiye kwidogera umumenyere umuhagarikizi mu kibuga ati watwivye penalty wongeje iminota mike kandi hatageje iminota myinshi bla bla n'amajambo menshi mugihe Modric yacamwishira mubwira ati uraje nawe ati kinico gihe cyo kwishongora no kwidoga gusa n'amajambo araho kandi foto imwe navugisha abantu tari baki indi foto imwe navugisha abantu batari baki ni ya Leo Messi abavyirukira mwabibonye haizije kugwa imvura nyinshi umugabo yajugumiye ebana arajugumira imbera mukubita abantu turatangara kugaza yagenda guhindura jezi umupira yambaye kandi foto irimo yavugisha mu by'ukuri abantu batari bake kore guys twigiriye ku majambo bimenyesha makuru kuri front page zavyo mu by'ukuri muri Espagne hari amajambo bagiye kwicana kaimenyesha makuru navyo biguma biri undefeated ntibitangwa ntibitangwa rero amajambo byagiye birandika ikimenyesha makuru Marca kitubwira kiti El Clasico ati Madrid ifashe Barcelona mu minwe irayiniga iyi hayivye yari kwiriye ati mu by'ukuri ati Benzema na Cruz bakoze akazi kose AS Madrid ati epic leader ati abalideri cyangwa abayobozi babadanje bakomeye ati Madrid itsindi FC Barcelona mu mbeho mu mvura yihaye dushe ati mumenyereza Barcelona Ronald Koeman agiye gutema kosa kuri VAR n'umuhagarikizi ngabivye penalty Mundo Deportivo itubwira ati wote bama ati mbega gukubitwa we iyi Catalonia ati mu vy'ukuri Barcelona ikubitwa Madrid Puliva de Bebas ati kice ca mbere kibi cyane ku basore ba Ronald Koeman ati bigenje nabi cyane mu vy'ukuri ati bagize n'abahigwe make ila Ax Moriba aho shigitsindo ca kubisi poto ku munota wa nyuma mwabibonye urukino rwa cero urangira mu vy'ukuri ujya mu peta giteri yo poto ebana Barcelona ushigitsindo mu vy'ukuri kiboneka ku munota wa nyuma ikimenyesha makuru Sport kitubira kiti via Palo ati mu vy'ukuri ati nugukubitika ati Barcelona mu vy'ukuri buza amahigwe gusa inibwa n'umuhagarikizi na Vale yasubugirana ikintu na kimwe iraba naho bundi yari yakinye ati mu vy'ukuri ati Koeman nyuma y'urukino yidoze ati ntibisanzwe ati penalty yari clear ati batwivye mu vy'ukuri penalty iboneka akaba rero Sport irangiza tubwira yuko n'uyu munsi yari Clasico saa 2 n'igice akaba ari Clasico hagati ya Barcelona na Madrid ya basketball niyo munsi turabe ukuntu biza kuba vyifashe kwa mu gihugu cy'Ubutaliyani Corriere dello Sport yagarutse ku iyo Clasico yatubwira ati mu vy'ukuri Benzema afashije Real Madrid kwigenza neza mu gihe nikimenyesha makuru L'Equipe mu gihugu cy'Ubufaransa yabigarutse tubwira ati Benzema Talondoro ati mu by'ukuri umugabo atakwiriye Talondoro kubera kajya gantu yakoze mu by'ukuri akubitisha itaro y'ikirato atakwiriye Talondoro mu by'ukuri agara amajambo mu by'ukuri ari menshi nyuma y'iyo El Clasico Classic igiye mu by'ukuri
guys ndabararikiye kuguma badukurikirana umunsi ku wundi. Iyi menyesha makuru vy'i Catalonia Montata kufa nakwambia uyu munsi vyifashe vyandika amajambo make uzorindire ku munsi w'ejo na hirya y'ejo. Yo amajambo azoba menshi, amajambo ntizoronka naho tuyashira, bigiye kuvuga bivuge gushika ku iherezo. Daily Telegraph mu gihugu cy'Ubwongereza yagarutse kuri Pep Guardiola tubwira ati mu by'ukuri nta kwicuza, akaba umugabo yatsinzwe na Lille ibitsindo 2 muri kimwe imusanze muhira. Lille yari yahawe ikarita itukura ku minota 44 bandanye itsinda mu by'ukuri Manchester City tubwira ati Guardiola mu by'ukuri we nta kwicuza, ati aracariho byinshi byo gukinira mu kandi igaruka no ku rukino Chelsea yatsinze umugwi wa Crystal Palace ibitsindo 2 muri kimwe hamwe n'ibitsindo 2 vya Christian Pulisic, igitsindo cya Kai Havertz na Kurt-Zouma, mu gihe mu by'ukuri igaruka no ku rukino Liverpool yatsinze Aston Villa ibitsindo 2 muri kimwe, ibitsindo vya Mohamed Salah hamwe na Trent Alexander-Arnold ku munota wa nyuma vyatumye Liverpool mu by'ukuri yigenza neza, mu gihe kandi kimenyesha makuru Daily Star cyo cyagarutse kuri Erling Haaland ati mu by'ukuri mu miliyoni kundwi ni uzotuma aje mu gumyifuza akaba ari uwo mushahara yifuza umumiliyoni kundwa amapound kugira sinye. Ati Manchester City na Liverpool ziri tayari, plutôt Manchester City na Paris Saint-Germain cyangwa na Madrid ziri tayari na Barcelona kuyamuha kariyo mahera kenewe. Tubanaje mu majambo ya transfer arimo aragenda avugwa mu gihe ikimenyesha makuru Atletico kitubwire ko Harry Kane ashobora kuva muri Tottenham mu mpera z'isizo nk'ubu bona nako kwikarita muri Champions League, mu gihe Luis Suarez mu by'ukuri ngo ashobora kugaruka muri Liverpool mu buryo butunguranye mu by'ukuri nk'uko ikimenyesha makuru Desane kibitubwira, mu gihe Liverpool mu by'ukuri ngo yifuza Pedri. Sunday Miller yabikuye hehe ngo yifuza Pedri wa Barcelona, mu gihe Barcelona ipanga ko mu yindi konti izotumagira release clause y'imiliyoni 350 z'amapound. Mu gihe mandi makuru atasore maragenda avuga ngo rugo Cristiano Ronaldo ngo ashobora gusinya muri Paris Saint-Germain nk'ubu yorama kigurishije Kylian Mbappe akaja muri Real Madrid mu mwaka uza canke mu yisezo. Reka turinde ahantu bizoherera, mu gihe kandi mu by'ukuri kinatubwira ko Real Madrid no muri yiyoboye urugamba rwo gusinyisha uyu Kylian Mbappe.